asung payung kang kudanan, aweh pangan wong kaluwen, asung teken kang kalunyon. Itu banyak. Salam rahayu, salam sejahtera buat kita semua. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan ingkang sampun kersa mirsani Semedi Jawa Channel punika. Topik pembahasan kali ini adalah memayu hayuning bawana. Iku falsafah Jawa ya Mas. Nggih, falsafah Jawa kuno. Memayu hayuning bawana. Niku pengertiannya pripun? Nggih. Dengan tata cara metodenya orang dulu itu memahami ilmu tentang keilmuan itu weruhe saka tetakon bisane saka tepiron kalakone dilakoni mandine saka percaya. Itu tata cara orang dulu untuk memahami keilmuan. Iya. Jadi tidak asal-asalan untuk memahami. Podo-podo wong guru itu juga harus mempertimbangkan. Tidak sembarangan. Ya, tidak sembarangan. Lalu tentang memayu hayuning bawana yang banyak dibicarakan di masa sekarang. Banyak dibicarakan. Ya. Saya ingin memayu hayuning bawana. Lah itu dengan cara yang bagaimana dulu. Dan itu harus melewati beberapa fase yang sebelumnya. Karena itu hitungannya bawana. Bawana itu jagat-jagat itu mencakup semua dunia. Apakah mampu hanya seseorang akan mencakup semua dunia, menyelamatkan dunia loh Mas. Cuma satu orang. Iya. Apakah mampu? Itu tangeh we nganggo lamun, mustahil. Iya. Kalau dinalarkan mustahil karena itu mencakup semua dunia. Iya. Lalu harus melewati sebelumnya, fase yang sebelumnya. Makanya ada memayu hayuning jiwa. Memayu hayuning jiwa itu yang bagaimana kita harus mengetahui bagaimana keperluan kita sendiri. Kiranya kalau harkat hidup sudah tercukupi, kita sudah merasa cukup, itu baru kalau mengasihi orang, kalau kita dharma dengan orang, itu juga baik kok, itu hal yang mulia. Iya. Kalau kita berdharma dengan orang yang lain yang membutuhkan, itu berarti kalau istilahnya orang Jawa dulu itu asung payung kang kudanan, aweh pangan wong kaluwen, asung teken kang kalunyon. Itu banyak banget. Itu orang yang berdharma. Itu bisa dikatakan kalau yang memberi itu kalau sudah cukup itu bisa dikatakan ikhlas. Ikhlas itu yang bagaimana? Ikhlas itu tanpa beban. Aku tak ngek-ngeki sakmene. Wih aku sing tak urip sesuk enek ora ya. Lah itu makanya orang dalam orang yang memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia yang hanya memberi tak harap kembali itu tadi. Iya. Itu harus cukup terlebih dahulu kebutuhane. Kalau dikatakan wong dunya kuwi apa-apane sarwana. Meskipun bisa dikatakan cukup itu masih kurang. Ya. Tapi enggak ada salahnya kalau wong urip nang dunya pinter-pinter golek dunya. Ning ya carane sing bener. Siji aja ngrugekke liyan. Ping pindho aja gawe susah liyan mung mergo ngeboti kaya-kaya jagat iki kaya arep diantari dhewe. Itu yang tata cara yang salah. Salah di mata umum loh ya. Ya. Tapi enggak ada takaran salah dan benar. Hanya aku ora rumangsa salah, aku ora rumangsa dosa, monggo saja. Itu begitu. Jadi mengetahui tata cara kita harus berkembang yang bagaimana dengan cara positif. Sifatnya apa? Sifatnya universal. Mbak Yuni itu tadi. Ya. Sifatnya keumuman. Nek keumuman nih tata carane wong pengen berkembang piye? Umumnya piye? Nah gitu. Itu sudah dapat seseorang tersebut sudah mampu memahami memayu hayuning jiwa. Nah, kalau kiranya hidup sudah mapan, pasti orang tersebut ingin berkeluarga, menjalin hubungan
suami istri. Iya. Pasti itu ranahnya sudah selanjutnya memayu hayuning kulawarga. Memayu hayuning kulawarga itu apakah mudah? Sebenarnya tidak. Apakah itu sudah harus sejahtera dulu seseorang tersebut? Tidak harus. Karena kodrat, bisa dikatakan kodrat itu nek wis madal wiradat. Lah kok nek umpama uripe ngulung mapan kok moro-moro jodoh wis teko, wis dicepaki karo sing gawe urip. Kok delalah kok ana wong seneng, aku pengen dadi bojomu. Itu sebenarnya juga sudah kodrat. Meskipun orang tersebut belum mapan, karena suratan takdir itu masing-masing. Dengan adanya kalau begitu, meskipun kehidupan meskipun belum bisa dikatakan maksimal, tapi kok sudah mendapatkan pendamping hidup. Ya. Itu karena adanya pendamping hidup meskipun itu belum maksimal, itu untuk bekerja sama. Ya. Demi perkembangan hidupnya yang selanjutnya. Kita bekerja, jadi yang laki-laki bisa bekerja sama dengan lawan jenisnya. Ayo omah-omah sing apik, awake dhewe nata omah-omah, itu juga betul. Jadi tidak harus orang yang kaya dulu, harus orang kaya dulu baru lagi di bojo. Lah ini anu udah ngerti anu kapan sugihe kan belum tentu. Jadi tidak usah minder tentang wong arep di bojo ya apa-apa kudu ana. Ya kari sing liyane iso nampa apa ora, lawan jenise iso nampa apa ora. Mulane kudu prasaja wiwit nguni sadurunge kudu apa enek sik. Lho iki kahananku kaya ngene. Iya. Itu tata cara untuk memahami memayu hayuning kulawarga demikian. Untuk fase berikutnya berarti memayu hayuning sasama. Namun kembali ke memayu hayuning kulawarga itu tadi, dalam menjalin hubungan pasutri itu tadi, carane memayu piye, golek slamete kulawarga piye? Siji, penguripane kudu kecukupan, amrih kecukupan diudi terus. Kecukupane piye? Karo bojone aja kerep padu, itu sudah memayu hayuning bawana. Aja kerep gesek. Siji lan sijine kudu iso padha-padha iso njaga siji lan sijine. Iya. Mulane nek ana salah sijine kok ngantek enek sing selingkuh, berarti ya wis ora memayu meneh. Wis ngejak bubrah-bubrah. Tuh memayu hayuning keluarga begitu. Lalu kebutuhan anak-anak piye carane supaya iso nyukupi, itu juga memayu hayuning kulawarga. Lalu fase yang berikutnya itu tadi memayu hayuning sasama. Memayu hayuning sasama itu sebenarnya adalah kebenaran sifat universal. Jadi mengungkap tentang tandang tanduk tingkah laku munomuni keseharian. Itu juga keumuman. Jadi sesama orang hidup, karena kita hidup bukan sendirian, kita itu hidup saling melengkapi, kita itu berdampingan, ya berdampingan. Piye carane supaya ora congkrah kalawan siji lan sijine, tangga teparo supaya ora congkrah piye? Itu sudah memayu. Lalu umume desa nek uripe ning desa, ataupun umume wong liya piye? Itu sudah memayu. Seperti kerja bakti ngetok, seperti nek ana tanggane sing wis lelaku ataupun kematian, melu tugur. Kalau nek apa tanggane sing lara melu tilik, tanggane sing duwe gawe melu jagong, ya nyumbang sak kuwate. Itu udah memayu. Jadi wong umum jane uripe wong umum, umume wong itu sebenarnya semua sudah memayu. Untuk mencapai memayu hayuning bawana, semua sudah memayu hayuning bawana. Sebenarnya begitu. Demi keselamatan dunia. Lah nek uripe awake dhewe wae, saiki gampangane ning suatu daerah. Nek ngono ya lagi iso memayu hayuning semua daerah, ning daerah kuwi tok sasama. Lagi iso memayu hayuning sasama tok kuwi wae engko nek perjalanane mulus. Kuwi wae angele ngono kuwi. Lah lagu lagi bali meneh ning memayu hayuning bawana. Itu berarti nek wong siji tok ora iso. Berarti itu bisa dikatakan kita harus bekerja sama. Nek katumrape kanggo negara berarti memayu hayuning negara urung bawana. Bawana iku kabeh.
itu bawono. Berarti bawono itu mencakup Semua keseluruhan dunia. keseluruhan itu berarti carane maju bareng iki piye. Gitu. Berarti kalau ya negara kita ini berarti termasuk memayu hayuning sasomo. Wis sasomo aja. Iya. Itu bagaimana? Iya. Lah carane iso nemokke kata-kata memayu hayuning bawono ki sing tumrap kanggo awake dhewe sing kira-kira luwih piguna piye? Kok ya enek perkataan kuwi. Gek hitungane ning jagat nek wong siji tok sing nglakoni ora iso. Gitu. Memayu hayuning bawono itu eneke jagat gede, jagat cilik. Nek jagat gede, jagat sing gumelar iki, nek jagat cilik itu jagate wong kuwi dhewe-dhewe. Berarti nek kalau sudah bisa mencukupi ketiga fase yang sebelumnya. Iya. Sasomo, kulawarga, jiwa. Itu sebenarnya sudah memayu hayuning bawono. Bawonone sapa? Bawonone awake dhewe. Berarti uripe awake dhewe wis iso tentrem nek iso nyukupi telung-telunte kuwi mau. Iya. Gitu. Jagat kecil. Dari jagat gede, jagat cilik. Nek jagat gede jagat sing gumelar iki. Kula nek ana dalan ana wong neng dalan terus mlakune ra bener ngono kae. Lho kaya dalane nyikmu, dalane mbahmu wae. Wong kuwi nggone umum, betul. Karena itu jagat gede hitungane. Milik semua orang. Itu begitu.